notaðu tippið 1x2 við tippum Elvar, mögnuð framvistaða hjá þér og liðin í kvöld Þetta var dýr sigur eða ekki? Þetta var mjög mikilvæg tvö stig sem við þurfum mikið á að halda og bara frábær vörn sem skópunni sigur í seinna áleik Þó þessu fjögur stig á milli ykkar og stjórnunar sem í sjötta sæti Getið ykkur leift að dreyma að komast ofar en þetta í töflunni þar sem þið eru í dag? Maður getur alltaf leist sér að dreyma en maður tekur bara einn leik í einu og við ætlum okkur bara reyna að vinna þann leik, þann næsta leik. Skref í áttina að úrslitakeppninni sem til þessa hefur ekkit verið neitt örugt í hendi hjá okkur? Þetta var gott skref í áttina henni og við ætlum okkur bara komast í hana. Leikurinn í kvöld, svolítið fyrirlegu, töf af því að skotklukkan fór ekki í gang og svo brotnaði parketið, hefur þú séð það áður? Þetta ekki séð áður og... Ég ætla vona bara að hafa notið sér í lagi með ólbóðan á honum eftir hann þrjumaði svona í parketti. En svona með framhaldið á okkur Njarðvíkingum í deildinni, hvernig metur ykkar möguleika? Jú, ég meina, við förum í hvern leik til að vinna og svo sjáum bara hvað gerist. Við ætlum að fara að krafti í alla leiki og ég meina, það er náttúrulega tvö stigur gríðarlega mikilvæg og við ætlum okkur að bara ná næsta leik sem er KR.